Am bi thu tinn ma dh'òlas thu uisge na mara? Chan eil sin ceart, bidh mi a' snàmh anns a' bhùrn gu math tric agus cha robh mi riamh tinn. Ceist mhòr a tha sin. Tha e teth, tha mi a' smaointinn. Mise cuideachd. Mise cuideachd. Mise cuideachd. Mise cuideachd. Mise. Tha e ceart, tha mi a-nis a' dol a innse sgeulachd sònraichte mu dheidhinn balach òg a bha tinn nuair a dh'òl e uisge saillte. A-nis, an dèan cabhaig, no bidh sibh anmoch airson na sgoile. Ailig Dòmhnall agus Calum Beag, na bi fadalach, aig sin a thì. Slàn a-bhò, cò a ghabh a-nochd? Cha bhi sinn fadalach. Coinneamh air an ridicule. Glè mhath, no bottle foghlam agad. Seo. Mar sin leat. Halò, a Chaluim, ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math, a Dhòmhnaill, an d' sgioba agad? Dè an naidheachd an-diugh? Chuala mi gun dechlàraich Uilleam Mòr bhon rathad a chur airson a bhith. Bha rud a' cuideachd anns a' chùl, air an dràibhear do timcheall corner, siud an dàrna an dràibhear a' faighinn turas agus na caoraich bhon rathad bhon mhargadh. Droch reachd a thàinig na h-iad a' fortanach. Tha mi a' dèanamh cuideachd. Seo a-nis, bidh sinn 10 tastan. Tapadh leibh. Cheerio, an-dràsta. Halò, tha mi a' tighinn. Halò, Dad! Ceart falbh is dèan deiseil airson ball, coisich. Tha an coca seo. Dè tha anns a' chàile? Chan e coke, agus sin a' chuideachd. Dè nì sinn? Na òl sibh a-mach à seo. Cha dèan sinn fast air. A Bheathag, chan dèan nì sinn. Ò, seo agus ciùte, tha mi an sink. Bheil thu ceart gu leòr, a ghràidh? Tha mi deiseil a-nis a' geama ball-coise. Dh'fhaighnich mi dhan am balach òg a dhol an ridicule. Neach duilich dha-rìribh. Abair neach duilich ach dh'òl mo mhac ridicule Diluain agus tha e ceart gu leòr. Dada! Tha sin ceart, bha e a' cluich ball-coise an oidhche sin. Ceart. Halò, Dr Greg. Bheil Calum Beag cho doirbh? Tha e a' coimhead an television. Uair sin gu bhith an ridicule. Trobhad a-nis, a bheil Calum Beag, is thèid sinn suas gu Ospadal Leòdhais. Ach tha e ceart gu leòr, chan eil e a' faireachdainn tinn. Tha ridicule cho làidir agus mar a bhiodh aon chuinneag bheag an teine agus làn spàine de 20 duine. Tha Calum Beag, is sinn còmhla rinn an-dràsta. Lorg sinn poisean anns an eil. Chan eil beag againn tìde an tròn seo. Chum a bhith gu math goirt. Tha d' aimhreas agus do shlugan air a losgadh. Feumaidh sinn biadh a thoirt gu Trophy. Cuir seacaid air an seo. Seall, tha fios ciamar a tha fios againn gu bràth. Tapadh leat airson a h-uile càil a rinn sibh airson a chumail beò. Mura bi an t-uisge saillte, chan eil fios bidh beò. Bheil an sgeulachd seo fìor? Tha e fìor. Bheil e fhathast beò? Tha e beò fhathast, agus tha e toilichte le bheatha. Bheil thu a' smaoineachadh gu bheil an t-uisge saillte a' cumail e sàbhailte? Bhàsaich Dr Greg, fios sam bith dè rinn feum airson beatha m' athar a chumail sàbhailte.